Футбол ачасенчи юратнӑ вӑйӑсенчен пӗри. Мечӗк тапма та хӑтлӑ лаптӑк кирлӗ. Ҫӗнӗ футбол уйӗсем тумалла, пуррисене юсасах тӑмалла. Шупашкарта кӑҫал икӗ шкулти стадиона ҫӗнетеҫҫӗ. Ӗҫсене пурнӑҫлама 20 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Шупашкарти 27-мӗш шкул ҫитес ҫул ҫур ӗмӗрхи ҫавра ҫулне уявлать. Ал ҫулта кунти спорт лаптӑкне тӗпрен пӗре те юсаман. Кӑҫал вара хула бюджетӗнчен стадиона хӑтлӑх кӗртме 13 миллион та 300 пин панӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн вӗҫне кунта футбол уйӗпе чупу ҫулӗсем, тротуар сарӗҫ, тавралӑха тирпейлӗҫ. Подрядчиксем хӑйӑр сарнӑ, вак чул хума хатӗрленеҫҫӗ. Юсав пынӑ тапхӑрта, паллах, ҫывӑхра пурӑнакансене кӑштах чӑрмавлӑ. Ҫавӑнпа строительсем вӗсене вӑхӑтлӑх йывӑрлӑха ӑнланма ыйтаҫҫӗ. Чупу соревнованийӗсем ирттерме йывӑр пулнӑ. Хальхи ҫӗнӗ ҫул пулсассӑн тӗрлӗрен мероприятисем кунта час-часах иртӗҫ. Юнашар пурӑнакан ҫуртсенчи пурӑнакансем те кунта спортпа туслашма пултараҫҫӗ. Вӗсем кашни каҫах кунта килсе хӑйсен тренировкӑсем ирттерме пултараҫҫӗ. Даниил Краснов улттӑмӗш класра вӗренет, шкулпа юнашарах пурӑнать. Пушӑ вӑхӑтра кунта выляма килет. Халиччен шкул ачисем физкультура урокӗсене ытларах ытти спорт шкулӗсене ҫӳренӗ. Эпир кунта юлташпа хозпа килеп, килеп футбол выляма килепӗр. Унччен эпир кунта кӑна вылярӑмӑр. Эпир кунтан турниксен ҫинче вылярӑмӑр. Ҫавӑн пекех халӗ улттӑмӗш шкулта та спорт лапамне ҫӗнетеҫҫӗ. Вӑл та ҫуллахи кану вӑхӑтӗнчех спортпа туслӑ кашни ҫынна йышӑнма пултарӗ. Сӑмах май, пӗлтӗр тӗп хулара 3 баскетбол лаптӑкӗ тата 3 мини-футбол уйӗ хута янӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Борис Андреев.